Хайбулла районы Акъяр авылында ижад итүсе Кыш юлы фольклор ансамбле бынан 20 ел әүвәл оештырыла. Уның җитәкчесе абруйлы укытучы ветеран Әсмә Мәүлембирди кызы Усманова. Ул үзенең атаһы һәм якташларынан отып алып йырлаган халык йыр сәнгате ындилары бүген бөтә Башкортстанга билдәле. Бигрәк тә Кыйгаз Каракаш, Хакмарда Тирәккәем йырдары яшьтәр һәм балалар башкаруында яңгырай. Ә инде Утарбай, Макан, Бәләбәй кызлары, Ирмәк кеүек башкорт халык йырдары тап Әсмә Усманова моңы менән терелде һәм ил сәнгате көмбәденә ашты. Без укыган вакытта йыр дәрсе булманы. Элекке йырлар йырланманы. Без яңа йырларга тырыштык. Өлкәннәр йырлаһа, көлеп тә ушайтып йырлайтып аңламай торгайнык. Шулай да без менә ата-әсәләребезнең йырлаганын, кешеләрнең моңлаганын ишетеп, һәр йырда өйрәнеп калганбыз. Хәтта Курайда онытылгайны, Үзәүдә онытылгайны. Менә Үзәүдә Саламатов Мансур дигән олатай, ул иң беренче безнең районда шул Үзәүдә аякка бастырды. Менә шуның менән без горурланырга тиешбез. Бер вакыт урада вакыты булды. Шул урада вакытында күбе өлкәннәр бит инде менә шунда утырганнарның күбеһе Коръән сүрәләрен беләләр, бәйт беләләр. Менә салават әйтү үзе бик саваплы бит инде. Кайберләр куркалар, гынахтан куркалар инде. Ә ул бернидә дә гынах бию дә, йырлау да гынахка йөрмәй. Ул кешенең үзенең рухи байлыгы. Бернидә дә кыенлыкка бирешеп торманык. Һаман да шуңа күрә менә шу 20 елга тиклем йөренеп, иң тәүбә 20 ел эчендә 20 кешеләрне дүрт тәүбә генә батыгыдан тәүбә карлыгы тәртибен күрәтәйм Мәрьям Роза. Менә шул иң беренче башлагандардан без ошылар гына калганбыз. Дүрт тәүбә мәрхүм был дөньяга юк инде. Мәмәтова Гөлнур апай минем укытучы мине, Усманова Рәхим апай минем бикәме мине. Шуннан һуң Күсәкова Сәлимә апай, Имүркәм Сәлимә апай ул 2-3 яшьтәле йөренә, безнең менә йөренә. Бөек Ватан угышында катнашкан Хәлимә апай, Нафикова Хәлимә апай. Шул хәзерге көндә авырып, менә безнең менән йөри алмайлар. Нураева Шәмсиниса апай, Сагимбаева Миңямал апай, Миңзифа ярай рәхмәт менә бүген килеп утыра, гармунчыбыз. Шуннан Бәдер Нур бик бию сәгать иң беренче тәүбә башлап киткәндән Юлдашбай ва Бәдер Нурлар авырып хәзер килә алмайлар. Шуңа күрә мин әйтәм килә, ярай әхирәттәр, һезгә һаман да һаулык, әле ушулай яшәйгәле. Үҙегеҙ нимә эшләргә яратаһығыҙ ғөмүмән тормошта? Тормошта мин һәр ваҡыт шул йүгерергә яратам инде, шулай ғәҙәткә ингән. Бәләкәстән саға. Ҡайҙа йүгерәһегеҙ? Ҡош ҡортаҫырайым йыл һайын күп итеп 60-лап. Шуны һатам шунда, пенсия менән дәркүр сыҡҡан 120 пенсия белән. Әллә нимәһен бутап, стажың әйтеп. Мин 25 йыл етә тигәс сыҡҡанда ул уйламаным ни. Ғүмер буйы һауынсы булғанығыҙ яңғыраҡ әйттегеҙ. Шул сепарацияла һауынсы, шул колхоз нимә ҡушҡа шунда эшләйем. Анда. Ошо ҡош юлы ансамблена ҡушылып китеүегеҙҙе һөйләгеҙ әле. Нимәнән башланды? Һеҙ йырлайһығыҙ, бейһегеҙме? Мин шул Ғәли Әхмәт яғында инде концерт ҡуйҙырным да, мында нимә тоже клубта ауыл һайын шул йөрөнөк, анда тоже индисә бейеп йөрөнөм инде. Индисә бейегеҙ? Ҡайҙан өйрәндегеҙ индисә бейергә? Шул нимәнән, кинонан ҡарап өйрәндем дә. Һорап тороп бейетә торғайнылар. Кейемендә үҙегеҙ яраштырып алғанығыҙ? Эйе, биш кейемемдә матур була торғайны. Минең кейемем һәр ваҡыт булды.
Ел хайын яңы елді нете тұрған өзді теге үшін яратам, енді бейдеп, неме тегері яратам, сондай ғайретім бар енді. Бидерге мына шунда қойырға мана деп көдегет ослы инде уйлаққа. Әр вақыт сондай. Һеҙҙең балаларығыҙ юҡ буғай? Шул хәҙер 51 йәштә улым булыр, 54-нче 50 йәштә. Үлеп ҡалды инде бәләкәй сағында. Бер туған һеңлем бар, неме Аҡморонда, шунын малайы армиянан ҡайтҡас миндә йөрөнө. Шунан кәләш алғас минең өй берәү бит. Шунан хәҙер әсәйенең өйө ҙур. Анда тора бергә. Шул килеп ярҙам итте берәй. Һеҙ ағаны нисек ярҙам итәһегеҙ үҙегеҙ? Үзем шул тапҡан таянғанды ярҙам итәм инде. Нимә һораһа ла алып бирәм. Бер нәмәгә отказ итмәйем. Шул ҡаҙмаҙ һатаммы, һөт һатаммы, шуларға. Һеҙ ағаны машина алып биргән дип ишеткәйнек. Машина алып бирҙем, но ҡулдан алып бирҙем инде. Арзан өйрәнергә тип. Мин аны шоферға уҡыттым 1000 түләп. Шунан һуң өйрәнергә тип машина алып бирҙем инде. Ниндәй машина алдығыҙ? Москвич. Шантағала ат алып биргән дип тә ишеткәйнек. Шан ат алып биргәнем, уның ҡолон, нимә, шуны өйрәтеп нитеп йөрөйөммө тигәс, хәҙер мин үҙем дә кире аҫрайым, бында тора. Һеҙ малда яратаһығыҙ инде. Мал ғүмер буйы аҫраным. Урманда торғанда ла 40-лаган шул кәзә һарыҡ тоттом да, гел 2 һыйыр. Әле минем 2 һыйыр ине әле, бер башмаҡ белән. Берәүһен һеңлемнәргә бирҙем. Мине ауыртып, хәҙер 1 һыйыр белән 1 башмаҡ мында алдым. Ғүмер киләсәкте үҙегеҙ нисек күҙ алдына китерәһегеҙ тормошығыҙҙы? Киләсәктә шул үҙемсә инде нимә һаман йәшәрмен дип уйлайым, белмәйем. Үлмәҫ икән итеп хис итәһегеҙ үҙегеҙҙе? Неме нисектер ҡыҙыҡ, неме ҡайбер кеше әйтә инде, неме үлһәң, неме һаман бәксәнәйең ди инде, неме кемгә кеше ҡала бит. Мин әйтәм, бөтә кеше лә үлергә тейеш, ни булһа ла уларға ярҙам итеп ҡалдырырға тейешһең инде. Ул үләм тип йыйынып атмайың да. Мин әйтәм, мин уларға һәр ваҡыт, мин әле үлергә йыйынмайым әле, тип шайтып һорап йөрөйөм. Мин һиткәндән ашҡанса йәшәйем тием дә ҡуям. Мин шүткә гел шаярып, шундай хәбәр әйтәм уларға. Минем әсәй һиткән 7 эштә үлде инде. Шунан Шәйҙәпайым баяғы, Илвираның атайының ҡарындашы. Туҡһанға етеп үлде, туҡһандашы. Былай күп йәшәйҙәр беҙҙең таҡым. Мин һәр ваҡыт мына ҡош-ҡортом уңа. Урманда ла бөтөн Әхмәтләрҙе аптыратып. Бер йылы шул 2 шул ана ҡуңҡылдаҡ ҡаҙы ла аҫрап, 51 ҡаҙым булды. Өй аптыра торған. Неме 40-лаган өйрәк, ула хатта инкубаторҙан алыу булманы. Алар нимә шатаһығыҙ? Урман яғында, егерәк? Урман яғында көнө эштә йөрөйөң, һәм тегендә һаҙҙа йөрөй торғайнылар, үлән ашайлар. Иртәлек ислегенә ҡайтып киләһең инде, унда элек минимум хеҙмәт итеп ҡаҡшаттылар эшләтеп. Тултырмаһаң, үҙеңдән аҡса түләтә.
Шуа, ондала 2 урындала шарпылданым. Гел шул фирмала сепарацияла шулдай аркы була берди. Эшләргә. Шай гадәткә инеп киткәндә, неме? Күздәге операция атып кайткас, теге әзрәк утыргайным, яна хакланып утырам. Уже аяклар билләр йөрмәй башлады. Шам булдыра алмай, юк, булай булмай дип. Йөри баштадым, йөрергә кирәк. Йөрмәһәң уже авырта. Кышкырт яратам, мал яратам, әлендәй гадәт. Әүрәгән балалар булмаганга микән? Шайтып яшәп атам. Куадыгын асыра хезмәт, тавыклар да бармы? Тавыклар да бар. Шуһайыр бар, ат бар инде. Ул атта неме иргешләрне тоттырмай, хатта явыз тибә минә генә буйһына. Берәү урлап китер әле, стадионда йөренә. Үзе кайтып килә, үзе китә. Ишу мине уратып торып, йәйдән генә киткәндә неме теге ем һорап, ирелдереп нитәшән ем ашап алалар. Сап китә. Иркә инде. Хатта иркә. Ебать. Ярдәм итмәһә булмас булыр. Армиядан кайткач, нидә? Райфин отделда эшләдем. 15 ел. 22 ел торговляда эшләдем. Председатель булып, директор булып. И все. 4 ел вайт иткән инде. Бахар Мәхиевич балай үзегез уйлайсызмы, ошо еңеүҙең 60 йыллыгын күрермен дип? Хәзер елап җибәрә ул. Мәрйәм апай, менә һеҙ үҙегеҙ байрамнарға ҡатнашып йөрөйһөгөҙ бит инде. Әйе. Шул һеҙҙең тормошҡа ҡайтып һөйләйһегеҙҙер инде. Әйе. Һөйләгеҙ әле, нисегерәк ҡабул итә һуғыш ветеран. Ул һеҙҙең бер бүләгегеҙ дә бит инде. Бер вакытта да мине отказ итмәй. Даже үзе элек машинада йөргәндә, менә кырга сыга торганы, даже үзе ярдәм итеп фләгләр белән безгә су алып бара торганы. Баласларыбызны, самаурларыбызны весь үзе. Лишь бы сирләмәгез, йөрегез кеше арасында дип. Бер вакытта да отказ иткәне юк, Аллаһ. Булай да ул тормышта бик әйбәт кеше булды. Бик рәхмәтлемен мин анага. Бер вакытта ул кул күтәргәне дә булмады, әрләшеп тә яшамадык, матур яшәдек, Аллаһка шөкер. Менә хәзер 54 ел була. Быел Алла бирсә, бергә яшәгәнебезгә. Акъярга шул 51-нче ел килдем. Шуннан бирлек шунда яшыйм. Башкорт халыклары белән бик матур яшәдек. Бер-беребезне ихтирам итеп. Бик ошады миңа, бик уважать итәм үземдә аларны. Курай көйләрен тыңлыйм, бик яхшы. Шул хәтле яратам курай көйләрен. Менә шушында килгәнне бирле яшелчә үстерәм, яшелчә яратам бик. Потому что бала чактан без үстереп
шулай үйреніп, яшілше ашап үйренгенгеме, мен яшілше мына уже отырттым, Алла берсе сау болсақ, мына орын әзірледік, кәртеледік, өстірімін деп ойлаймын. Ана шулай шешкелер яратам өстерге. Білектің тұпырағы келешемі әр түрлі ешімсеге? Топырақ нашар. Мына шу топырақ кетірселер гіне. Привозной. Әйе, привозной. Мұнда ташлы егерек. Ер кетінде қара күстер ері, тыныслықтар бітті дүнияла, Яуыз Гитлер ері янып күйіп, баш болам деп біте дүнияға. Яздар үткез, ейдер еткез, ештер ойнап ялдайттілер, таң атуға хуғыш башланды деп, шумлы хәбәр келіп еттілер. Ер иланы, әселер иланы, улдар, ирдер китті фронтқа, ерлап құшаштылар һәм әйттілер, біз китебіз изгі хуғышқа. Ул атаһынан, яраусы һәм мулла Идрис Бактыбаевтан отҡан мөнәжәт, һөүләү, бәйеттәрҙе башҡара. Әсәһенән моңло йәткәр булып ҡалған башҡорт халыҡ йырҙарын сәхнәгә сығара. Хеҙмәт армияһына эләктегеҙ инде? Эләктем. Силәбелә булдым танковый заводта. Нисә кеше барҙығыҙ ваҡиғалар? 12 ҡыҙ. Райондан? Райондан 12. Тегеҙҙә ҡайталдығыҙмы икән һау? Ҡайттык, ҡайтмағаны ҡалды, үлде шунда. Аслыҡ булды, үлделәр, йомран ашаған кешеләр булды, тип атайым. Ниме, шул хәтлемней орман яғында күп баяғы бабай мәрхүмдең туғаннары үлеп битте Башбүрле. Ағайы шәп йырлай торғайны аның Башбүрле. Шул хәтлем йырсы булды. Һуғыш бөткәс саҡырышып, баяғы юҡ булһа ла элек күңелле булды бит инде, саҡырыша торғайныҡ. Нимә ошо ҡош юлы менән бәйле үҙегеҙҙең ижадығыҙҙы ла һөйләп китегеҙ әле. Ҡанатландым, бабай бар ваҡытта уҡ йөрөнөм, ауылларға йөрөнөк, хатта инде күңелле булды. Ятта инем уйғанып, һис кем килмәй ҡаршыма, буш шәйхемдең өммәтен яҙып ҡуйҙым ҡағыҙға. Һыу, Аллаһу, һыу, Аллаһу, һыу демәктә мәғнә бар, ир булғанның дәрте бар, һәр ғәмәлдең шарты бар. Һыу, Аллаһу, һыу, Аллаһу, һыу демәктә мәғнә бар, ир булғанның дәрте бар. Һыу, Аллаһу, Аллаһу тип шатып оҙаҡ иттереп әйтә торған. Ҡасҡай белән ҡарлы ҡасҡай көйлөп килә бит яҙ
кем яшәһен үҙ ғүмер көйләреләй аҙ булғас дигән булам. Был йырның исеме Был әсәйемден йыры, мин һаман да баяғы әсәйем мәңгүрәп йырлап йөрөй бит инде. Ул 5 китәк һабын кайнатып һаткан өсөн 5 ел утырды. Мына сөйдәт итте. 5 ел утырып, Сталин үлгән елы кайтып килде. Ул 5 китәк һабынды нимәгә кайнаткан? Урлап кайнатканмы ни? Урламаган үҙенең һөйәкме, нимә туңмайдан кайнаткан. Шуны кайнаткан өсөн 5 китәк һабын өсөн 5 ел утырып кайтты. Спекулянт дип. Нужданы күп күрдем инде. Ядһаң сыйлы китап булар. Йырлар да күп ине, такмаклар да күп ине. Флүрә Каюм кызы Аралбаева, уның атаһы Советтар Союзы герое Каюм Әхмәтшин яуда һәлак була. Флүрә Каюм кызы Өфөлә 1-нче һанлы мәктәп-интернатта Рәми Гарипов, Ләлә Биишева, Әмир Шамаевтар менән бергә укыган. Атаһының фронттан язган васыятын үтәй ул. Йәмгыять эштәрендә актив катнаша, мәктәптең бейеү түңәрәгендә шөгыльләнә, югары белем ала һәм туган ягы Хайбуллага Әбеш авылына рус теле укытучысы булып эшкә кайта. Тормыш иптәше Фәттах Аралбаев менән улдар, кызлар үстерә. Уларҙы картаталары кеүек кыйыу, тәбиғәтте, тормошты яратыусан итеп тәрбиәләй. Авылда яшәнек, Әбештә. Районға килеп мында балаларҙы дауаларға кәрәк. Алыҫ, етешмәй, дарулар етешмәй. Бик әйбәт бабай булды ул вакытта безнең Павлов Александр Феофанович. Ул бөтөнөһендә үлән менән дә былай да лечить итә торган, давалай торгайны. Шунан шул ул өйрәтә торгайны инде. Кайбер нервный авырулар буенча ошондай үләндәрҙе кулланыгыз дип шулай ашҡаҙан тураһында инде бессмертник диләр бит инде шул печень ауыртҡанда шуның менән кулланырға кәрәк дип шулай итеп өйрәтә торғайны. Шунан ошо бында күсеп килдек. Иптәшем ныҡ итеп ауырып китте. На нервной почве 9 йыл ауырына. Шуны бағырға туры килде. Нейҙән Сибайҙан Миннур Нигматовна Глимзянова дигән экстрасенс хатын килеп йөрөй торғайны. Ул лечить итеп, лечить итмәй. Менә самолечение теге үҙеңде үҙең нисек итеп оздоровление менән заниматься итә, өйрәтә торғайны. Беҙҙе менән быяла менән дә өҫтөндә йөрөтөп ҡараны, ҡуҙ өҫтөндә лә йөрөтөп ҡараны беҙҙе. Шулай итеп, шунан һуң очисткалар эшләп, шулай итеп беҙҙе өйрәтә торғайны. Шул миңә ошо менә
грибокты алып келді. Бұл молочный гриб, индийский молочный гриб міне. Шоны юағында бір сутка тұруға міне уже ойой. Шынан юағында яңынан свежий хүт халағын, сондай тәмнігіне простокваша шекелі дару бола. Шоны ертәлі кесілі ісәң, ашқаданы, ісқатулар біті, ашқаданы ауыртулары біті, бана қатын қыздар косметик орынала қолланалар, баш юырғала қолланалар, қамырғала халырға бола бана. Нашлайтып түрлі бик матур етіп, оның турағында ошы китапта язғандар енді, мына грибы, которые лечат деген Филиппованың китабында. Мына изюм менен эшлей тұрған индийский грибок мына изюм халаһың, шул әгенә шәкәр халып, шуның менән шуны эсергә була. Балалар бик нык яратып эсәләр, оның турағында ла ошы китапта язылган. Шуннан соң чайный гриб. Бұл гриб мына шул хәтле ярдәм итә сахарный диабеттан. Сахарный диабет менән ауырған кеше даже инсулины зависимыйларда эсергә кәрәк дигән. Шул вакытта шуны антибиотиклар искән вакытта ошо грибты эсергә кәрәк, осложнение булмаһын дип. Менә золотой усты настойка эшләп, я булмаһа менә ашкадан авыртканда сәйнәһәңдә хәзер инде менә аракы менән, спирт менән раствор эшләп куйһаң, һыдлаган ерде моментально бөтерә бит инде, һыдлаганга нык килешә. Шуңа күрә моның белән үзем дә балаларыма ла әзерләп бирәм инде. Уның менән кулланалар. Был инде гелгенә кәрәк була, бер ер шешә, бер нәмә. Уны шуннан кай вакытны шул көйнә генә сәйнәһеңдә була, тамак авыртканда уны бөтен кешеләр белә инде, улар турала. Но бына менә индийский лук турында яңа әйтә башланылар, бик распространенный түгел инде индийский лук. Шул более 300 новых рецептов дип куйганнар бит инде. Шул бик әкрен генә үсә инде теге, бик файдалы пользоваться иткән кешеләр, даже менә сәскәләрен дә өҙөп ташламайбыз, матур итеп һаҡлайбыз. Менә үҙем таратам инде, халыҡта бик күп түгел. Өйрәтһәң, шунан һуң улар беҙҙә бар бит әле тиләр бит инде, әйтмәһәң, шул көйөнә йөрөйләр. Мин ана шул китапларҙы өйрәтәм инде, менә китап алығыҙ, китаптан уҡығыҙ, шундан файҙалығыҙ тип. Ете ырыудың костюмын тіктім. Иптәшім директор болып эшләне Итәңгилде мәктәбендә, Итәңгилденең эргәһендә бер Итәңгилде дигән бөткән авыл бар ине. Шунан балалар баягында барып, юагамы, сиягән барып киләләр, я кылысмы, шунда вак-төяк борынга әйбер алып киләләр. Шунда ул окоп булган, угыш үткән шунан. Шуңа хәзер балалар белән Медогорскага, Магнитогорскага экскурсия бара, Краевский музей. Шунда балалар әйдә, шуны эшләйек дип, без шунда мин Краевский музей эшләнем. Ана шул вакытта менә үземнең шул менә хәзерге нимәләр юк, ул тисмалар, ынйы мәргеннәр, мәрген юк, ынйыларны хатып алып, шул вакытта эшләгәнек.
Иптәшемді хәзер әйтәйем дә, Корбан ите аша йөрий итеп директордан сыгардылар. Шуннан без Акъярга кайтып киттек. Ул булды 65нче ел. Коммунист үзе Корбан итенә барган дип. Унда без Корбан ите икән дә Корбан ашына барган дип. Шуннан һуң хәзер баягында ул музей юк. Шуннан мен электән шул үзем шул музейда эшләгәс, иптәшем дә директор булгас, үзем дә шулай актив йөргән булдым инде. Өфөлә этнографический музей ясала. Тибядлар яшьлектә шунда 7 ыру дигән бүлек бар дип. Мин унда музейда эшләп йөрим. Шуңа уйландым, әйтеп, тукта шул костюмнарны мин хәзер шул 7 ыруга бүләйем дип. Ошо көн якын сугыш башкортларының Кара кыпсак, Сәнкем кыпсак, Карагай кыпсактар өсәүһе булган. Шуның Дүнгәвер, Үтәргән, Бөргән, Тамян. Мин шуларның костюмнарын үземсә эшләнем. Әсәемдең минең 2 гиләне бар ине. Атайым бер гиләне алып барган, әсәем үзе тиктергән. Тамянымның гиләне һигез җмак аскысы, шул җмакка менә үсен булһасы баскысы титергән. Улар хәзер менә Бөргәннәр, Үтәргәннәр, Тамяннар, Дүнгәверләр мөһер басалар. Кояш тимәйдәр безнең ятта, ул мөһер басылган. Гиләне мөһер басылган дип. Кыпсактардыкы уларда битү. Ана уны хәзер үсмиш дип әйтмәгән, уларның белән битү. Битү дип беләр бит нуң әһмиятен. Битү басылган. Мин шуларда эшләнем. Хәзер минең 10 лаган араудың костюмы бар. Мин шуларда эшләгәнмен. Төшереп алабыз дип беләр әйтәм, төшермәйм әле. Хәзер автор дип үзегезгә присвойтәгез, пока торгын әле. Бәлки киләсәктә әгәр дә балалар рөхсәт итһә, балаларның өендә торам, верандалар эшләй, яйгә шәхси музей итеп эшләрмен ди. Менә яй килһәгез, шунда күрәгез дип уйлайм. Әле уның планымда гына, но балалар ничек карай әле. Шулай. Күргә ясын. Күргә ясын. Кыш юлы фольклор төркеменә йөрегәндәрнең яшьлек усыры Бөек Ватан һугышы елларына туры килә. Был шанлы елларның шавы, хистәр ташкыны уларның күңеленә мәңге тынмас, басылмас моң, гомергә юелмас кагыш булып һиңгән. Колхоз йырлары улар өчен яшьлек хатирәләрен токандырган бер истәлек. Ул заманга хас йырлы-биюле тамашалар кыш юлы башкаруында ифрат ягымлы һәм якты тамашага әверелә.